Dam kan herh. Damnak ah hin a kan dawntu bik cu phorhlawtnak a si. Damnak ding caah a kan dawntu bik cu lungpuam te hna a si. Keimah tinak te hna a si. Nihin ni tiang dam lo a kan ṭemtu cu macu a si ko cu. Ka sual e, ka palh e, ka ngaithiam ti khawh lo in a kan tlaihtu hi phorhlawtnak a si. Keimah palh ruangah a si ko e tiin dam ko dingmi chim khawh lo in a kan tlaihtu hi lungpuamnak a si. Phorhlawtnak a si, keimah tinak a si. Cucu Satan pa i hriamnam a si. Zumtu simi nangmah le keimah tlaihnak ding caah Satan pa nih a hmanmi hriamnam a si. Mi tampi nih kan hman rih nihin ni tiang Satan pa a lawm tuk lai. Nihin ni a chim ka duhmi cu hmang ti hlah usih, hmang ti hlah usih. Nangmah le keimah damnak ding caah hin Bawipa Jesuh nih a lamkip in a kan cawnpiak. Ka sinah ra u, dinhnak hmun cu ka sinah hin a um. Kan cawnpiak hna lai, a ti. Kan kal ko mi cheukhat. Mi cheukhat cu a kal hrimhrim zong kan kal lo. Mi cheukhat cu kan kal ko natein a kan cawnpiaknak kan zulh ti lo. Kal lawng a za lo, cawnpiaknak zulh a hau. Dinhnak hmuhnak hmun cu hihi a si, toidornak a si, nunnemnak a si. Damnak lam cu nunnemnak a si, ngaihthiamnak a si, toidornak a si. Cucu kan zulh lo ahcun zeitin kan dam khawh lai? Bawipa nih a lam pei a kan hmuhsak cang cu. Cu lam cu kan zulh tik lawngah nangmah le keimah nih damnak kan hmuh lai cu. Doctor nu, doctor pa nih na dam lonak damternak ding caah sii an pekmi na ei lo ahcun na dam lonak cu a dam lai lo. Na ei tikah a dam lai. Bawipa nih nangmah le keimah a kan cawnpiakmi lam kan zulh tikah nangmah le keimah damnak kan hmuh lai. Nangmah le keimah nih damnak kan hmuh lai kan zulh tikah. A kan hmuhsakmi lam kan zulh tikah kan dam lai. Mi tampi cu kan i phorhlawt tuk. Kan i phorhlawt tuk. Phorhlawtnak hi a kan tlaihtu a si. Dam kho loin a kan chiahtu a si. Nihin ni tiang ah a kan zawtter zungzaltu. Nihin ni tiang mi ngaihthiam kho loin kan ummi te hna hi lungpuam ruangah a si ko cu. Nautat tuk keimah timi lungput in kan khat ruangah, kan i phorhlawt tuk ruangah dakaw, ka ngaithiam ko lo, keimah palh ruangah a si e ti hmanh kan ti kho lo cu. Kan palh komi hmanh dakaw ka palh kan ti kho ti lo cu. Palh lomi chinchin ka palh e ka ngaithiam vun ti ding cu, wah, a fawi ti lo. A fawi ti lo. Cucu mi zei bantuk caah dah ka ngaithiam ko ti cu a har tuk. Mi zei bantuk caah dah keimah palh a si e ti hi a har tuk ka ti a si ahcun keimah bantukin a lung a puammi, keimah bantukin aa phorhlawmi caah hin cun a fawi lomi bak a si. A fawi lo. Ka chim duhmi cu Bawipa Jesuh nih a kan hmuhsakmi lam toidornak hi damnak a si. Ngaihthiamnak hi damnak a si. Nunnemnak hi damnak a si. Lungpuam te hna cu zawtnak a si. Phorhlawtnak te hna cu mah le mah thlaknak a si. Mah le mah i hremnak a si. Cucaah cun dam a duhmi nangmah le keimah kan si lo maw? Damnak lam cu Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak cang. Zul u si, dawi u si, kan dam lai. Dam kan herh dih, dam kan herh dih. Thinlung in dam kan herh, taksa in dam kan herh, thlarau in dam kan herh. Bawipa nih damnak in pe dih ko hna seh. Naaman ralbawipa bantukin Jordan tiva ah Naaman ralbawipa cu Elisha nih, Prophet Elisha nih Jordan tiva ah voi sarih thengte va kholh a timi kha a celh lo, aa nautat khawh ning. Thinhung i kir bak, a kal bak. Sihmanhsehlaw, uar a umnak, duh a nun tuknak pakhat cu zeidah a si kan ti a si ahcun, a sinum pawl nih, kan Bawipa, kan Pa, Prophet pakhat nih thil liannganpi tuah in fial sehlaw na tuah ko hnga lo maw? Ziah a si kun ahcun hi tiin va kal law, va kholh law, va thiang an ti tikah hin na tuah deuh chinchin ding a si lo maw an ti tikah, si tak e, a si tak e. A va kholh tikah a dam bak ko. Mi tampi cu langhter ka duhmi cu zeidah a si? Mi tampi cu mi nih zohchuk ngaimi, zei a rel lomi minung sinin kan theihmi biafang ṭhaṭha khi kan ei kho lo. Kan caah damnak a si ko natein, kan caah sullam a nei tukmi biafang a si ko natein kan ei kho lo. Zeiruangah kan ei kho lo? Keimah tiin kan khat. Amah te hna timi lungput kan nei. Keimah ka chimmi timi lawngte, keimah ka nih a ṭha ka timi lo cun timi lungput kan nei. Bawipa Pathian nih nangmah le keimah damnak ding caah mi zeihmanh a hman khawh lomi a nei hna lo. Aho pohpoh a hman khawh dih hna. Sifak a hman khawh hna, mirum a hman khawh hna, mihrut a hman khawh hna, mifim a hman khawh hna. Hihi zumtu tampi nih kan theihthiam lo caah kan ngenh zungzal, nihin ni tiang kan zawtnak a si. Na caah biafang a ṭhami, na nun remhnak ding caah biafang a ṭhami a si ko a si ahcun, mizei, mizei a si hmanah, mizei, mizei sinin na theihmi a si hmanah i lak, thluachuahnak na co lai. Thluachuahnak na co lai. Bawipa nih hman khawh lomi minung a nei hna lo. Cun atu caan ah chim ka duhmi cu lungpuamnak ti hna hi nangmah le keimah nih hlaw cang hna usih. Nihin ni tiang phurrit in a kan ṭemtu, kan thinlung rampi hi muinak in a khahtertu hi lungpuamnak a si, phorhlawtnak a si, keimah tinak a si. Cucaah cun hlaw cang ko hna usih. Ka ngaithiam kan ti ti hna. Anmah zong an i lawm i kanmah zong kan i lawm. Keimah ka palh e kan ti tikah aa rem dih, aa rem dih. Ka ngaithiam ko law, keimah palh a si e ti tikah hin cun aa rem dih ko, zeizongza hi ṭha dih ko. Asinain cu te cu a fawi tuk ko mi biafang pakhat te chim khi kan celh lo, kan celh lo. Zeiruangah kan celh hnga lo? Kan i phorhlawt tuk caah a si ko cu. A ngaingai ti ahcun a fak deuh chinchin vun tuak ahcun mu, kan dam lonak a ruang hi aho ruang hmanh ah a si lo, kanmah ruangah a si. Kan lungput ruangah a si. A lungput a ṭha komi minung cu an dam ko e. A zaw pengmi hi a lungput ṭha deuh lomi kan rak si ko rua. Bawipa Jesuh cawnpiaknak ahcun mi ngaihthiam kha cawnpiak kan si. Mi hmuhthiam kha cawnpiak kan si. Toidornak tein nun kha, toidor nun neih kha cawnpiak kan si. Nunnem tein um kha cawnpiakmi kan si. Ngaihthiam cawnpiak kan si. Ngaihthiamnak hi a palhmi, a sualmi cungah hman ding a si. A sual lomi le a ding zungzalmi minung ngaihthiam an hau lo. A sual tukmi cu zeitin ka ngaihthiam khawh lai? A si lo. A sual ruangah cun pei na ngaihthiam fawn lai cu. A palh tukmi cu zeitindah ka ngaihthiam khawh lai? A si lo. A palh ruangah cun ngaihthiam ding a si. Cucu damnak a si. Na ngaihthiammi pa zong aa dam lai. Na ngaihthiammi pa zong aa dam lai. Nangmah a ngaihthiamtu zong na dam lai. Zeitluk in dah a ṭhat? Palh ko buin keimah ka palh ti hmanh kan i harh tuk si ahcun palh lo chinchin i, palh lo chinchinmi ka palh vun ti khi cu a fawi ti lo. A fawi ti lo. Cucaah cun atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu damnak cu Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiak. Cu kan cawnpiakmi lamte cu zulh ko hna usih, kan dam lai. Toidornak a si, ngaihthiamnak a si, nunnemnak a si. Cute cu zulh ko usih, nangmah le keimah kan dam ko lai, hmuhthiamnak te hna. Cucu damnak bak a si. Thinlung damnak zong a si, thlarau damnak zong a si, taksa damnak zong a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe dih hna seh. Nan dihlak Bawipa nih damnak in pe dih ko hna seh.